Laheihui do ma ave ma, laheihui nangkahumri abangsi netum vanglo. Lasi pini labangso amei kachari pon along, amei ahemphu kehai, lapen APHLC Central Committee, ilitum Vice President, ilitum ani Risika Milikpi akehaipi, lapen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung kehai pen chenglok, Vothatlangso LAC Women Wing Assistant Secretary Rosmina Englengpi pen alanglitum a-team pen chenglok, ladak Bithung Constituency a-President Secretary ilitum Khonsing Teron kehai pen chenglok, kadokave CC Committee do-an, lapen dak Khanthor arong a-polling station along President Secretary pen chenglok, APHLC klembangphu klembangpi do-an, lapen rong asar, rup asar pen, mekar methur pen tame, kadokave aphan tame neli alangtum aphan, dak Bithung arat do-an aphan, APHLC kachesong kardom pajirlo. Kardom. Lasi, pu henlo, ilitum dak Bithung a-constituency along tame, menang an polling station ilitum kachepahai pon do, halabangso polling station along haidet aphi sitame, ilitum aphan menang an nangpasiksak do pu ilitum arju ponlong. Lasi laso akesung haihui nangkethan kachimumi aphan nelitum vanglo. Lasi ilitum dak Bithung along nangpasiksak chot, lapen dak Bithung aklembang atum aphan kepher kehap chot ke, lake nohok ta lele. Athema ilitum non kedamtang MP election ahut dak Bithung constituency pen ilitum chepahai dunde lang sitame, homosti sirkep ke ilitum hai-et tanglo council election aphan ke. Lasi lake thedung kachesong. Ilitum party pen pini, APHLC pen, ahoklo, rat aphansi ilitum hodai koklo. Rat atum le ingsai noi, rat atum le matha pame noi, rat atum le matha, nanglitum le keklem kedam along nangcherap nangchetongdun noi. Nanglitum methang athi, nanglitum methang athi adat pen le labangso party aphan nangchesongdun noi pusi rat aphan hodai kok. Sitame, eson alam ma ilitum chini nangji, ilitum aphan, ilitum asar J.I. Kathar ke ilitum aphan jakong nangpi-et. Kopi ajakong le ilitum aphan nangpi ke, ilitum aphan aron alam ilitum aphan nangpachini-etlo. Pini arni India adet jongsi ilitum kedodunji pulo tangte, aron alo athui do. Halabangso aron alo athui ilitum chinivek nangji. Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills lapen North East a-state along, state phli aphan ilitum aphan Sixth Schedule nangpi-etlo. Labangso Sixth Schedule ajakong kopi pisi ilitum kachaharjang nangji ma, labangso ajakong ilitum kachapherang nangji ma, ilitum asar J.I. Kathar atum aphan ithu along nangthap-etlo. Lasi ilitum phere athai ave, pherak athai ave. Athema ilitum aphan Songbidhan ateng pen, Constitution ateng pen kachesong ajakong ilitum asar atum aphan nangjapon tanglo. Lahenlo ilitum kethenei ke. Pini arni ilitum asar J.I. Kathar aphan ko-an ne kiputot, ko-an ne mithi kekai, ko-an ne alangliphan family alam pen kiputot. Sita ningkan pho ningkan throk J.I. Kathar aphan ingtonlet sita pini arni anta J.I. Kathar along monit atum chi-odunde. Ingtondunde. Konat ma J.I. Kathar kedam, non ta monit dunlang. Konat ma J.I. Kathar itum aphan nangkejapon, alangli ilitum aphi ilitum karjapdun asong jarjapdun paklang. Kopi apotlo, athema rat atum ke kachini pame tanglo. Labangso APHLC a-party mate ilitum asar J.I. Kathar aphan jongsi ilitum pahaihe pulo tangte, ilitum arat ke ingvirlo abangke chini pamelo. Lapen menang atum matha, APHLC along ke J.I. Kathar ke inut IAS retired, lapen alangli kesarlo, lapen alangliphan ke ilitum jat le apor padamlo pulo tangte, thangta klem thekthelo pusi alanglitum kamatha. Pini arni ilitum asar J.I. Kathar le Arnam along damjui sita, ilitum along bang suri suri a J.I. Kathar pini dotanglo. Lake ilitum pini dotanglo. Lasi nelitum pherere labangso BJP atum, a-Bongo Sena atum, BJP ke aru kacheparjan chot, anung karjap ke Bongo Sena atum, lasi labangso Bongo Sena atum ke tribal atum aphan ke lake kaita aron re pen keklem mate kachenek lasonsi Bongo Sena atum ke aning hanglo. Pini arni BJP along kedo atum, a-Karbi atum, tribal aphan chenek ingtungte tahai mene. Pinren ingtungte tahai mene. Sita BJP atum ketoi asai, o Bongo Sena atum ketoi asai, Bongo Sena atum kapinkhat alam, halabangso alam ajok alanglitum klemkle ta jokjedet. Dok, ilitum Asian Development Bank pen halabangso funding tame ilitum cancel dunpet. Thandunpetlo. Choklo kedi? Kethandun chok ma chokche? Choklo. Kethandun choklo. Lake 18,000 bighas alongle, emethang alongle kacherai aphan ilitum thandun cheklo. Laso along bang 20,000 arat aphan eviction keklemji alam do, halabang itum paklem longledetlo, lake itum kachesong kechunlo pusi itum pupon. Kali mati, pini BJP atum ningje tahai. APHLC atum ahemprek kehang ke, komane Hanse hem aphuber alongsi meeting dodam prong chot. Komane Hanse hem asarpi alongsi autonomous state hangdam chot, situ mane pini. Election nangpahai non itum aphan, kehang dam Dispur ahem arlo pajum prokji. Kali ma, MP nangpahai non itum aphan, Delhi along itum pajum prokji kehang. Di, jongsi Delhi, Guwahati jongsi nangkroikre pulo tangte, ha UNO areng kelongdet tang itum hang damji. Lang longle pu kedi, lasi itum keklem ke, ijui akam kali. Si non labangso a BJP atum, ilitum kachesong, angsong a-level kachesong kele apot nangkaphere thekthiklo. Do thekthe, sang thekthe si alanglitum pini klembom. Lasi labangso nangkaphere ke ilitum aphan kaprek aphan kalilo. APHLC asongja atum a polling station tin, arong tin tame Bongo Sena aphan phere repin pen arjap kluk arjap thip apotsi alanglitum aphan nangkaphere. Lasi ilitum non kevangji apor ahut tame ilitum chesong ponlone. Neli ethe alam pungtung lahenlo je labangso a BJP atum ilitum aphan nangpulo, latum ke development kekhang atum. Development kekhang atum pu ilitum aphan nangpuchok. Sita koson development lo alanglitum kevan? Alanglitum awareness campaign along tin, CEM interaction along tin ta Karbi Anglong ke chingthurpiklo, chingthurpiklo, develop piklo pusi kachethan. Kali mati? Sita pini rong rubar lo kopilo itum ketheklong ke? Theklongledet. Ilitum ketheklong ke Tuliram Ronghang kuti pharo hini ahem kachikim, halasi itum ketheklong. Kali ma? Lake rat kachingthur kali, amethang jongjong a family kachingthur si itum theklong. Pini arni nelitum rong rup tame itum thekdamlongji, school kacharli athai ave, itum osomar aphan lo pacharliji athai ave. Sitame ilitum theklongji, Tuliram Ronghang asomar poisa ke-ong-ong, poisa keheji kune-ong, non drugs kesoti rui, halasi itum theklong. Kali ma? Kalang ave kadi. Lasi, lason ke kachingthur abangke nelitum ke nangne. Lason development ke nelitum nangne. Nelitum development kenangji ke, komane anse hem ta amethang hem kachikim un ajakong do nangji. Osomar kapacharli un ajakong do nangji. Komat arongpi hem ta halatum ta kachingthur amethang keklem kedam ajakong do nangji. Komane arong asar ta amekar atum an kachelang un ajakong do nangji. Komane amekar atum ta kopine kedorde kephophe pen karjap un ajakong hala do nangji pusi ilitum kipu. Pini alanglitum kematha kopilo? Ilitum industry avedet apotsi chingthurthedetlo pusi itum nangphan nangpu. Di, industry pulo tangte la lang kabonai atum ta isi industry lo. Mobile kabonai atum ta lata isi industry lo. Lason thakthaksi biji mate dawai daru halatum anta pharmacist industry lo, biji atum ta kopi pharmaceutical mate syringe pini industry lo, halahei hui ke industry angse lo. Lasi industry alam chethan pulo tangte ison pen ke phere meme. Industry alam itum kethan pangcheng nang ma? Ma kosonlo? Pangcheng nang di. Labangso Tuliram Ronghang atum industry vannoi, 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 van nangji pu bom di. Industry pu itum Karbi atum arat kopilo chinis nang. Industry pu nangkeplang ke lake ilitum aphrang lapen areng ki-i ketuk. Halabangso ahut komatlo, Alexander the Great pu do, inut president lo. Halake election kerem loksi batai throksi ilitum asar pen ong jot lang kerem. Rem an remlo, ha kejut ke America president cheplangdet. Lasi Alexander the Great. Halabangso areng kelok atum, areng ki-i kephan Negro ta pulo, areng ki-i atum aphan ban si kebonai. Ban sot si kasemar. Arengki akhei an atum aphan bansot si semardetlo. Lapen bansot kachotoi ansi alangtum arengki atum ke thangta choklem avedetlo. Amatsi arnisi Alexander the Great abang pulo, thekser abang apot jo, rat aphan kesung kachini abang apot jo, arengki atum aphan bansot pen itum pajok nangpo pu president abang ningjelo. President abang ningjelo, lapen hala officer atum abang ta chedondunlo. Mesenlo sir nangli kamatha. Arengki atum aphan mate Negro atum aphan amethang adet pachedam nang. Virchokpo latum. Itum latum aphan kachine kachotoi ansi pulo tangte latum ke virchokpo, lasi amethang adet pachedam nang, Africa pachedam nang pulo. Amatsi officer atum ta kroidunlo. Sita officer atum abang pudun pulo. Latum ke non itum dak kedo ahutsi, itum lo nangdodunsi itum kereng chotlo, bansot sita. Amethang arong chedamlo pute latum ke dukpik. Ahem ave, athelang ave, arit ave, habit haram si latum doji. Lasi aphrang arengki atum a-video nangtum theklonglo pulo tangte, thengpi arvo si ape choi ta ave, hala thengpi arvo si kachapin, arloso atum ta pinso ta. Lasi halabangso adin pulo dei. Lasi halabang pudunlo. Haladak ke dawai daru ta avelo, thang ta avelo. Latum ke malaria pen, diarrhea pen, lahai ke abimar pensi ilitum toipak ke chidam-etpo. Lasi latum malaria kapalongle aphan, diarrhea kapalongleji aphan, latum aphan isonbak adawai a-ok along thapdun chok nang. Si biji semarlo. Biochemicals, biotechnology pulo areng along pen ke, lahai adawai semarsi arengki atum aphan pumdun choklo. Je nangtum la dam sar aso biji pilo apot, malaria longlelo, diarrhea longlelo, lapen kaprek kaprek pen nangtum chithelo. Choklo, mesenlo ke dei, bemar longlelo. Hala pen hala Negro Alexander atum officer abang pulo. Nangtum ke dak pen biji chipi ponelo, lapen nangtum chedamlo Africa, dam pen nangtum kache-en kachedo abang ke aron semar-ik tha. Un-an che-en chedo noi, nangtum hadak nangthai chepachan noi. Athema nangtum bansot kedo loksi aningkan suri suri lo. Lasi nangtum aphai jumpiklo, nangtum kache-en kachedo aron chipi bera, nangtum achakhai chepachan noi pusi pudunlo. Mesenlo akhai pachanji aphan dei. Sitame halabangso a-ok along biji kipi chok ajok, halaso biji kipi ajoine kache-en kachedo avi kachepho pen ajok, ison abemar nanglanglo, lake STD pu keso longlo. Sexual transmitted disease. Pinso pen arloso kache-en lote isi abemar long, lake STD pu nangklang. STD pu nangklangdet aphi aphi kopiloma, HIV pu nangklanglo. AIDS pu nangklanglo, lake phere phere meme bemar. Lasi industry nangkecheng alam lo ke dei. Kopi halaso industry ke, dawai a-industry nangklanglo. Anuttin arengki atum aphan halaso biji pidunlo. Halatum malaria ke longledetlo, sita kaprek abemar kethe abangsi nanglong thurong. Hala ke industry kevang alam lo dei. Choklo ke dei, phere meme kali ma. Ilitum along ako 1990s, 1990s, 1999 aningkan aphrang amahang kethek atum an ke polio biur ya chipi nangne. Neta 1986 si amahang thekpo, polio chipi nyoklo. Dei, polio chipi pepin dei keng hobab he dei. Hobab he ke. Lapen 90, lapen polio chipi nangne, lapen kaprek kaprek ta chipi nangne. Sita 1990 pen amahang thek atum ke adon tin osomar ta polio biji chipi nang. Kalima kalang. Lapen amahang thekdet pen chiklo jon throk angbong BCG pu biji ta chipi nang. Dei, sarpimar atum si chinilo ke lake. Ning chiklo jon throk pleng te la biji endam nang. Kalima kalang dei. Lata industry lo, kopilo industry ke, hala biji industry lo. Hala vaccine industry abang nangpaklang-etlo. Itum aphan e-ok along nangpumlo pu. Lasi 1990s pen aphi an amonit atum ke halabangso biji kipi apot lone, ke-endun apot lone, pini arni osomar aphai pado-un-edet. Kalima kalang. Idon pen bangkethom banghini bangpho ke-ongnei lo. Kalima dei. Sita neli po atum, nelitum pen aphan neli po atum ke nelitum hem lok ta bangkep kachevoi pen pen itum hisap et. Dei, halatum ke thang polio biji ya nunde. Lapen itum asar J.I. Kathar abong non tika long dobom, Jonathan Ingti Kathar. Hala ta polio ta endundelo, BCG ta endundelo, lapen non osomar bang 12. Itum akhai changlo ke dei. Sita 1990s, 1990 aningkan pen ke itum osomar kijum lok. Lasi itum tribal atum mate Karbi atum ta pini minority cheplangdet. Karbi atum aphai 295 ke ilitum haro angbong pen 96 an do. Bang thivet kisi kiti ke pharo angbong pen. Ningkan 70, 80 aphrang. Seta pini arni ilitum Karbi aphai nangkesun 53, 52 vet tang. Pi apotlo? Kithi-et ma? Thithe, seta kechan abang si chan-o-edet. Lake industrialization a-effect. Industry kevang pen a-effect. Industry kevang pen non amat itum virkokji pu kali. Kadokave ta ning chipi pare. Industry kevang pen itum non amat virkokji pu kali. Seta ajir kiding a-effect si vangji. Nanglitum mathatha, 1990s ahut ilitum polio lapen BCG kachipi pen non ningkan 25 aphi si itum kachechiniji osomar komdet. Kalima kalang? Lasi industry ahormu ke lapuson. Ajir kiding. Itum ke kamatha, penap an kecho-i aphan kopine ason don berok rok chetun vongvong chodet. Kopine mantu si muplong kevang ma ho, chonghong nungkok di. Hala chorok rok chodet, lasi kamatha mati. Industry atum ke lapu kali. Pini dak industry dolo pulo tangte, akimu ta ilitum aphan nangthupo, akimu ta dopo, akimu akreng ta bipo, akimu asar ta bipo, halason si nangjor. Ajir kiding a-effect. Industry kevang pen a-effect. Industry kevang pen non amat itum virkokji pu kali. Kadokave ta ning chipi pare. Industry kevang pen itum non amat virkokji pu kali. Seta ajir kiding a-effect si vangji. Nanglitum mathatha, 1990s ahut ilitum polio lapen BCG kachipi pen non ningkan 25 aphi si itum kachechiniji osomar komdet. Kalima kalang? Lasi industry ahormu ke lapuson. Ajir kiding. Itum ke kamatha, penap an kecho-i aphan kopine ason don berok rok chetun vongvong chodet. Kopine mantu si muplong kevang ma ho, chonghong nungkok di. Hala chorok rok chodet, lasi kamatha mati. Industry atum ke lapu kali. Pini dak industry dolo pulo tangte, akimu ta ilitum aphan nangthupo, akimu ta dopo, akimu akreng ta bipo, akimu asar ta bipo, halason si nangjor. Ajir kiding aphan. Dei, lasi ajir kiding a-effect si itum lang nangji. Ajir kiding effect langlo pulote lake 1990 ningkan itum BCG pilo, non ningkan 25 aphi ke itum osomar abang jum dam. Arong arong damnon non ilitum osomar kave aphai dopik. Do chita inut jenet tene lasonsi itum thek. Lake industry effect. Industry kevang pen itum aphan kehingno lo labang. Non tebok het athai neli nangthanpo dei. Tebok het athai, arnisi het jong, Deboram Ronghang apran kedamjui athai. Konatlo lake? Byrnihat. Byrnihat konatlo? Meghalaya state lo. Anke Meghalaya state along langdam thulo nangtum langthunoi, pirthe adang pen kangthirnei arong konatlo keduk lo tangte, Meghalaya state alongsi do, Mawsynram. Dei, hapu inglong kedai, Bangladesh kedai, hadaksi Meghalaya along kangthirnei arong hadaksi dolo. Non kacheplang thu kopilo? Keternei arong konatlo kedo? Meghalaya along chakut do thuko. Kopi apotlo? Industry kevang apotlo. Dei, ningkan 50, 60 aphrang ilitum langdam nangkok. Meghalaya alam si itum chethanlo dei, industry alam si itum chethan. Ningkan 50 aphrang ilitum langdamlo pulo tangte industry vangvepin lang. Lapen halabangso ahut JJM Nichols Roy. JJM Nichols Roy ke ilitum Sixth Schedule alo ketok abang pulo, kedraft abang pulo. Alanglitum Meghalaya along charibom, chalonbom ahut ke Byrnihat along ke heso kheti si keklem. Dei, non le industry kedo athai he. Dak ke heso kheti si keklem. Lapen labangso atheso mepik, athe thepik, fresh pik. Lapen labangso atheso latum kejor ta, ha Bangladesh si kejor ta. Bangladesh pen keponthu konatlo, ha USA. USA si kejor ta. Lasi, la theso kejor pensi, halabangso ahut Meghalaya state revenue longlo. Non Tuliram Ronghang kaningje vera revenue he. Revenue longlo, theso kejor pensi, revenue longlo. State, Meghalaya state chari chalon ilo, lasonsi klem ilo. Sitame halabangso ahut, labangso theso jorbom ahut, USA supply bom ahut, aeroplane abang chingkoi pitlo, crash detlo, hala pen ke theso kheti chingthur-un-edetlo. Theso kheti chingthur-un-edetlo, Khasi atum ta matha kranglo, Byrnihat along kechengsi kevang ke, achitso ahem nangchinghok. Ita factory. Nangkim chenglo dei, ita factory nangkim. Ako vangthulilo kaprek ajirpo chevanthulilo, rod a-factory nangklang. Cement a-factory nangklanglo. Kopine hor kabonai factory nangklanglo. Kaprek kaprek a-factory dak nangklanglo. Non ke Byrnihat damlo pulo tangte nangtum chit kita vang un-e. Chit the masi vang un-e. Lapen non Byrnihat along keso, cancer, harlong kedo, kidney stone, gallbladder stone, lahai keso ke dak ongnei. Kopi apotlo ma, industry aduk abet monit atum kemonglo. Itum puke industry vangte sakuri longpo. Sakuri ta longdunde. Longdunde. Lapen itum kelongdun ke aduk abet pen bemar si dam long. Nanglitum mathasi un-e, government a-report ateng ketheklong ateng pen ke, ting ahem, non ason ting ahem chidiplo pulo tangte, ningkan hini anpar itum ting damde. Itum ningkan 20 dam mati di neke. Ita halaso industry non Byrnihat along ke, ting si kechidiplo, akimi diplo pulo tangte, ningkan hini anpar damde. Ating ba ekdom mordetpo, rudetpo. Pulote ingchin ta pan itum aphan pavir. Ingchin aphan ta moirok pulo tangte, itum arnivang ejit thi. Kevang ke bemar longlo dei ma. Longlo ke dei. Lasi industry a-effect ma itum phere meme. Industry effect ma itum phere meme. Non ladak ta solar project vanpo. Solar project vanlo pulote dak arni atur pensi battery enji pulo tangte, laso arni atur pen kagorom ke itum non nanglepo ke dei. Aluk dopik di lake dei. Lapen mantu ne ke battery ke charge ta ingbop dak ta dei. Hala kangbop ke komatlo ke thi ke. Komatne nangthidun nang. Thithelo ke dei. Thithelo. Lasi industry ke lapu helo. Phere meme. Mo het jong biji ke chipinyang ason. Non atum ta chethan jo lake, neli ningjeje pin na choklo. Corona biji ke chipidun nama ko ma kaita ai ni hak ason. Ningje ma ningjeje. Ningje ma ningjeje. Ahok ne ahok hini ne chinine. Sita laso corona chipidun mane kaita ai ni hak ko. Dei, kai ke arleng arlu chat unong arlu ni. Ningje ma ningjeje. Lahenlo industry impact. Corona ta bang business. Laso biji ta bang business keklemsi ilitum bang ke kachipidun nang. Lata India government pen jur jubosti itum anang. Kali ma? Hongni angbong pen dai hong chipidun chok. Diktar eng ason. Lalo lasi. Industry alam chethan-i pulote dothu la. Dei, phere meme lasi. Itum dak eh ho. Itum dak pulo je methang adim kemepek nangne. Kali ma kalang? Methang adim kemepek nangne. Sita hala kaprek adet areng kelok adetlo, Arabia adet, sangti pen apirthe dei. Hadak ke ut aphan, ka-ut aphan itum adim kemepek nangne pusi dak chethan. Itum bang ke methang aphan adim kemepek nangne. Hala longle. Security guard sakuri pi. Lata ningkan 15 aphi bang arni si arli an. Nelitum chesongdun hur hur ansi non kachelong. Lata permanent sakuri kali. Lake kopine temporary bang private agency atumsi kipi alam. Lal. Lasi industry alam chethanlo pulote phere meme. Lasi industry ke hedi nangtum kamatha nangji ke lake thek kere kamintor. Dei, kamintor kopi bostu la nangtum chinilo. Kamintor ke non nangphan nangmintor lo bonte non mat chon hek hek thilot le. Nopak pen chor pen ma char teker hare thilot. Lale kamintor kali. Kamintor ke nangphan kopi nangklemdetpo, nangli ningkan 10, 20, 50 si thiji. Kali mati. Bisar alang itum non hor thai chip chip lo. Thai krok krok lo. Non ma hor thai krok sa neli thanthe. Sita ningkan 20, 50 aphi ke akidney along harlong do tan nang ko. Hor idun ko. Kali mati. A-liver ke liver cirrhosis, a-liver ke kang kang bok putamo. Ipon lo hor idun ko. Hala ke di, hala kamintor pu itum mel ajir keding ithek aphan. Kali mati. Lason dak thaksi non kaprek kaprek. Ilitum Karbi Anglong non solar project along, alongle kethiji atum, halatum ke Karbi Anglong thek kere. Chinilo ke di? Non ilitum alongle nangke-en he, nangkethi he. Latum ke Karbi Anglong ke athek kere atumlo. Kamintor theknei atumlo. Di, kali ma kalang? Longle thidetlo pulo tangte laso amonit ke lake men men chingthur un lang ma? Un-elo ke, ningkan 10, 15 aphi ke lake chingthurthelo. Ningkan 10, 15 ke kesar ta si chilo ko kali. Hala ke ilitum aphan thek kere kamintor. Lasi non Karbi Anglong along Solar project vanvek nangji pu achethe anchar, angkroi jangjir abang ke lake Karbi Anglong kethek kerinai kamintong theknai abang Karbi arat. Komatlo lake? Amen ipum lo. Dei. Lahenlo ke ante. Halahenlo kamintong theknai abang. Lahenlo lasi ilitum Karbi Anglong ke thek kere. Karbi Anglong thek kere ke Bihari BGR, BGR along papudam un-e. Karbi Anglong thek kere ke komatne akhei aphan papudam un-e. Karbi aphansi papu un chot ke dei. Karbi aphansi ni chot ke dei. Lahenlo Karbi Anglong ke thek kere. Lasi lason athek kere aphan abangke itum chedonde, chekroikre, lapen nelitum APHLC atum ke arjap tik pensi nangchesongji pusi itum kom. Lasi apor dolang, apor dolo kali, apor komlo. Ilitum a-leader atum dolang, alanglitum mesen mesen itum aphan alam thanponji. Lasi APHLC ke lake nanglitum party jongjong pu mathari. APHLC ke lake party jongjong pu mathari athema, APHLC itum inut inut edon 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 pen kachingrum ke lake tangka maha kethondam, poisa pen, kether kehap pen, kebai pen le APHLC pini lakh ni sose a-voter kedo kali. APHLC atum aphan itum ahok alam a-voter loklong kethandam. APHLC atum akemang ahok dovek, halabangso itum kapachini-dam lo pusi pini APHLC along atum kavedet arat, kedukdet arat, kesar-eng atum, ove kimi atum nangkarjapdun ke lahenlo. Lapen APHLC ilitum asar J.I. Kathar kejapon henlo, pini mesen a-party lo pusi itum thekpon longlo. Athema pini nanglitum dak APHLC along nangdodun pen, nanglitum jongsi kopine a-Congress a-party, kopine a-BJP a-party along nanglitum dunjui pulo tangte lake nanglitum ador kachepavelo. Nanglitum akemang, nanglitum chesak pluplo. Nanglitum akemang lapen nanglitum akar-i lake nanglitum nangnung chevar chorlo pusi nelitum nangthanponpo, pachiniponpo. Athema dak non APHLC muhet jong ta neli pulo. Ilitum asar J.I. Kathar atum aphan than lamlo. Non kapachunji ke ilitum si pachunpo. APHLC asongja do-an, rong rup, PS committee, CC committee, LAC committee do-an chingrum pensi ilitum pachunpo. Kapachun athai konatlo? Ilitum main a-target ke autonomous state lo ilitum a-target. Lapen labangso autonomous state APHLC pen ke palongvekpo, election kehai ante lake itum klemvek. Kali ma kalang dei? Tuliram Ronghang punoi, Amarsing Tisso punoi, Horen Sing Bey punoi, ilitum along kevang ke kopilo, autonomous state vanvekpo pu dei. Kevanlo, kehai ante pu dei. Kevanlo, kevanlo, kehai ante pu dei. Horen Sing ningkan pho padamji. Amarsing non ningkan hini kethom dam-etlo. Kali ma? Tuliram Ronghang kevan chengji pu abang ningkan hini kre-hini padam-etlo. Kali ma? Non ke ningkan kre-hini damji aphi abang ke autonomous state jongsi palongji pulo tangte rat atum thurpak ning upai ningje tanglilo. Kali ma dei? Ilitum ke emethang autonomous state kehangji aphan ke election pahai atum si hangdun nangji. Kali ma? Election kehai abang si ilitum non tothom arat aphan ningje pidunpo. Hala abang ke Tuliram Ronghang pini ke chitini-detlo. Alangli abang ke non ke rat aphan pangdukhrap. Kali ma dei? Solar project along ADB atum fund cancel det ke lake bang hala bank atum si ka-cancel. Kali ma kalang? Ilitum APHLC atum le ka-cancel dun bor-i kali. Kali ma kalang? Tuliram Ronghang jongsi pan kethek abang, kere abang pulo tangte, ha areng kelok Asian Development Bank aphansi alangli si question nangpo, arju nangpo. Kopisi itum kevanji a-project le nangtum itum aphan fund nangthan pen ma pu alang arju nangpo. Non ke halatum aphan arju haihe si ilitum rat aphan si nangthurthukrap. Kali ma dei? La Karbi Anglong kechekrong kethek kere nai abang. Hala abang ke ilitum Karbi arat aphan non nangkamintorji aphansi ilitum Karbi arat aphan pangdukhrap. Kali ma dei? Lasi ilitum chekroikre, chedonde, lapen ilitum chesongverji, anso jaka chesong ilitum pangtangdunji, APHLC atum, mate klembang atum, non la MLA election aphan nangtum ning chepaningding pen ilitum aphan pahaivekpo pusi ning theponlo, lapen dak Hanthor arong arat atum an tame, pini labangso amei along nangkeledunde an atum tame, konane ahem atum, ingbor atum tame, apaghor along han kibom atum tame, antun bom atum tame, non kevangji lang ke APHLC si haivekpo, ilitumsi power tenglongvekpo, ilitumsi autonomous state kepalongvekpo pusi neli rat aphan than pen la-ansi neli lam kejai ingtonpon. Kardom. Kalima. Hongni angbong pen dai hong chipidun chok. Diktar ing ason. Lalo lasi. Industry alam chethan-ik pulote dothu la. Dei, phere meme lasi. Itum dak eh ho. Itum dak pulo je methang adim kemepek nangne. Kalima kalang. Methang adim kemepek nangne. Sita hala kaprek adet areng kelok adetlo, Arabia adet, sangti pen apirthe de. Hadak ke ut aphan, ka-ut aphan itum adim kemepek nangne pusi ladak chethan. Itum abangke methang aphan adim kemepek nangne. Halatum kachethan ke ut aphan, ka-ut aphan adim kemepek nangne. Kopi apotlo alam cheman ke? Halabangso ahut desert along mate sangti ayo, halatum bepar behar keklem titi. Inut amonit bepar klemlo, ut ejon do. Labangso ut pensi sangti ajo alangli kedam dam. Dam dam dampo, un-an dampo, akeng harjak lok dolangte, hemso chikimpo, la hemso along sangti alongsi kesang titi hala ut ahem titi. Amat isi abangke arve kejang thektik. Amatsi ut abang ta ain buan charjuserlo. O bali. Arve kejanglo, neta nephu an nangchipidun longji ma, nanglutdun chok longji ma pu amat, ain buan charju amat aphu abang lutdun chok. Aphu lutdun choklo, arve jamchete rengmesenlo. O malik, neke hongni ta neke chechak lo, chamlaplo, nangpi ta akeng hongni chipidunkok. Dei. La-an ta kalilang ne, ne moi chamlaplo, ne armen ta jangthanglo yo. Nanglutdun pinpo ma hala ahem lutdun choklo. Ut kelut la ahem abang kat nangji. Kali mati. Itum along ta industry alongsi aphu nanglut choklo pulo tangte. Neli ta nangponpo, nangkeng ta pupo, nanglebompo ke di. Nanglebompo ke, mo kekat nangji abang komatlo. Hala ut ahemphu ke itumlo. Kekat nangji abang. Hadak ta solar project nangbikok te. Aphu si nanglut chok pu chole hedi. Kardak ke halatum aphan itum Karbi atum kardak-etpo ke. Eviction klemdetpo ke di. Lasi halaso ut atomo abang itum teninglo. Aphu si nanglut chok chotji. Sita kejut ke itum aphansi nangtharle chot. Jagiroad along nangtum arjulonglo. Jagiroad along ke paper factory do, bamboo factory pu di, paper mill pu arjulong pu di. Paper mill along ke aphrang hadak Karbi pen Tiwa atumsi do. Lapen haladak ta Tiwa pen Karbi atum aphan agreement do. Paper mill vanglote a-Karbi pen Tiwa atumsi sakuri ta bang suri ko-an ma longpo pusi chetoklo. A-factory vangdet aphi itum konatlo kelonglo. Arong ketharle binlo. A-paper mill ke nangbikoklo. Itum agreement ta do pulo. Agreement ta do sita pini arni konatlo. A-paper mill ke avedet. Non paper mill athai bang kaprek a-company aphan jor-etlo. Hala ke semiconductor atumsi vang. Halatum aphan itum jata hangdunlo. Lasi, ilitum Karbi Anglong ta nangkacheparjansi solar project pulo kechengji. Solar project chilut bang jordetpo bo. Halatum ma itum chehangdun meji ma. Hangdunlo kadi. Hangdunlo. Hangdunji ajakong le itum avelo. Lapen latum kachetokji kopilo. Kachetokji latum ke, chiklo jon aphan le kachetokji kali. 99 years, ningkan 100 ateng aphansi kachetokji. Ilitum nangne pini Tuliram Ronghang ta ningkan 400 dolang. Avelo kadi. Avelo. Lapen alanglitum jongsi mo mo ta itumsi longverji pu alangtum pu-un ma. Jongsi pu-un pulo tangte, paper mill along kechetok agreement pini pavedet e pi apotlo. Emek thekphronglo budi. Jagiroad along paper mill along keklem avoreng avarsai do-an ta pini inut bak chelonglo ma. A-paper mill kangkir pen jok alongle kadi. Kangkir ahut latum ajak abang kachepathi pu karnu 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 suso kali, kangtui suso kali theklonglo kadi. News along le. Hat tovar angsong arlu krak si nangkechonpo. La-an theklonglo kadi. La-an aphi kachesong ta thangta longle. Lasi ilitum la industry amen pen voreng avarsai longji tong ho. Kaprek kaprek avarsai longji puke itum aphan matha mathudun nangne. Lake itum aphan nangkachupai. Karbi Langpi itum langdam nang. Karbi Langpi ke Langpi aroi si tenglo. Aroi amen ta Karbi amenlo. Lapen ladak akai athai ta chinthon amanlo. Komatlo dak sakuri kelongdun? Longle. Security guard sakuri pi. Lata ningkan 15 aphi bang arni si tharli-etlo. Nelitum chesongdun hur hur ansi non kachelongdun. Lata permanent sakuri kali. Lake pine temporary bang private agency atumsi kipi alam. Lalo. Lasi industry alam chethanlo pulote phere meme. Lasi industry ke hedi nangtum kamatha nangji ke lake thekhere kamintor. Dei, kamintor kopi bostu lo nangtum chinilo. Kamintor ke non nangphan kamintor lo pulote non mat chon hek hek chilot le. Nopak pen chor pen ma char tek hek hek chilot. Lale kamintor kali. Kamintor ke nangphan kopi nangklemdetpo, nangli ningkan 10, 20, 50 si thiji. Kali mati. Bisar alang atum non hor thai chip chip lo. Thai krok krok lo. Non ma hor thai krok sa neli thanthe. Sita ningkan 20, 50 aphi ke akidney along harlong do tan nang ko. Hor dunpo. Kali mati. A liver thu ke liver cirrhosis, a liver ke kang kang bok pu tamo. Pon hor dunpo. Hala ke dei, hala kamintor pu itum mem ajir keding, ithek aphan. Kali mati, lason thakthak si non kaprek kaprek. Ilitum Karbi Anglong, non solar project along, alongle kithiji atum, halatum ke Karbi Anglong thekhere. Chinilo ke dei? Non ilitum alongle nangke-en he, nangkethi he. Latum ke Karbi Anglong ke athekhere atumlo. Kamintor theknei atumlo. Dei, kalima kalang. Longle thidetlo pulo tangte laso amonit ke lake menmen chingthur un lang ma. Unelo ke, ningkan 10, 50 aphi ke lake chingthur thelo. Ningkan 10, 50 ke kesar ta si chilot kali. Halake ilitum aphan thekhere nangkamintor. Lasi non Karbi Anglong along solar project vanvek nangji pu achethe anchar, angkroi jangjir abang ke lake Karbi Anglong ke thekhere nei, kamintor theknei abang Karbi arat. Komatlo lake? Amen tum tum te lo. Dei. Lahenlo ke ante. Lahenlo kamintor theknei abang. Lahenlo lasi ilitum Karbi Anglong ke thekhere. Karbi Anglong thekhere ke.